500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and give our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. We'll sign the world today will come to believe. It's the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. pu. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Reyna Angelita Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno. From Nico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule, Roen and Tricia Laksamana, Elena Castro, Irene Cruz, Aurora Francisco Jr. and Rosel, Freddy, Froilan and Fritz Ross Domingo, Froilan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, Mary Claire Ocampo, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Joseph Alfred and Michael Salonga, Angelina Salonga, Peter and Aurora Calma, Pilar Ocampo, Nelson, Arlene and Randy David, Hermisa and Andrew Maninang, Zenaida and Emerito David, Zane Manabat, Emerson and Kenmei David, Jose and Tess, Basilio and Baby, Roa and Romeo Manlutak, Joan Dizon, Cortez family, Danica Pineda, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John Jolly Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Bensi David, Melay and Dong and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Joe Tantenco, Eric Duech, Santiago family, Pangan family, Ed and Concha Malig, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, Orling Fajardo, Lorna and Willie Visconde, Alena family, Jeffrey Noel Somera, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Michael and Shakira Tambalo, Ariel, Aaron and Paula Sanchez, Arnold, Yvette and John Wilfred Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Beitan and Dax Sales, Krypton and Edna Sales and family, June, Wilma and Nasser Ray Sanchez, Louie, Joyce and Kian Bancolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zenny and Crizen Manlugon, Zake, James, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Hailey, Ethan and Stella de la Peña. Para king makapasubaling kayadwanan ding makatuki: Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Parbo, Con and Nelson Parbo, Stephanie Marie Ebuen, JR and Jonah Cancio, Dr. Ian Philip Roman, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Fatima Judith Ruezo, Frances Joy Ocampo, Vincent and Joan Thea, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Jesus Tayag, Edilberto Bondoc, Brian Datu, Erickson Eliezer and Edmond Ramos, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Roslyn May, JJ Charmaine, Mark and Jeannie Sky Between, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Alfredo Jr., John Alfred, April and Alicia, Janina Rivera, Kyle and Jas Hinco, Grace Mercado, Marcelina and Geomar Santos, Aldrin Paul, Ashley, Jinro and Ivy, Brian and Crisette Ocampo, Aida Mendoza, Alvin Calo. Para king malaguang kapaldanan ding makatuki, Estrelita Soriano, Wenceslao Canonero, Priscilla Aguilar, Marcel Cuenco, Orit Ofstain, Leonelo Venceslay, Jordana Mesetti, Kate Villa, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Niki, Alfonso Niki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Amado Ramos, Florencio Lozano, Lota Salenga, Ernesto Mendoza, Joabert Gozun, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Richie Rivera, Edgar Garcia, Raul and Ralph Bituin, Ricky Lusung, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Frederick Castro, Leo and Bel Sichering, Maribel and Yano San Juan, Raymond Cabala, George Hinco, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romana and Lilibet Ocampo, Maxine Cabala, Romy Mendoza, Justin Francisco, Sian Ashley Mendoza, Romeo David, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Rain Christine Calma, Cherry Cruz, Betty Romero, Maria Layug, Abelardo Katakutan, Karing Gozum, Johan So, Jan Johan Tea, Antonia Roque, Rosario Santos, Angelina Nicolas, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Marina Osorio, Rosenda Torres, Rodenel Manlutak, Epifanio Liangco, Melchor Jaime Jonjon, Reynaldo David, Lorna Gozum. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Marcea, Victor Pecson, Victor Borlangan, Margarita Ocampo, Jesusito Hinco, Antonio Maria Teodolo, Cristina Manuel Rita, Severo Maria Gerardo, Mariano Mercedes Ruel, Ernesto Lita Chito, Leoning Mania Simeon, Getulio Lucina Godofredo, Miguel Pasencia Eni, John King Corazon, Jerry Cora Nuring Pido, Jesse Among Popong Humbilina, Dominga Pedro Milagros, Ernesto Catalina Gregorio, Maylin Magdalena Zoilo, Catalina George Alfredo, Anita Carmelino Priscila, Perfecto Elena Orling, Eduardo Zed Nicolas, Apolonia Herminia Pablo, Herminilda Victoria Felipe, Marivic Encarnacion Dimas Siquire, Christopher Eduardo Josefa, Ursulo Rodolfo Charito, Raul Rolando Consolacion, Violeta Bernabe Beatriz, Vicente Catalina Agnes, Perlita Fortunato Virginia, Pablo Bernabela Wilfredo, Raymundo Maxima Francisco Senior, Estaquio Elena Severino, Rebecca Clemente Sabina, Guillermo Edilberto Belen, Gregorio Francisco Mariano, Antonio Maria Teodulo, Cristina Rita Manuel, Jeronima Roselina Anita, Antonio Maria Teodulo, Cristina Rita Manuel, Jeronima Roselina Abel Senior and Junior, Rosita Volet Susan, Dominga Leonardo Alejandro, Benedicto Angel Alfredo Senior, Maria Catalino Senior, Renz Rosalina Ben, Pedro Paula Rico, Fulgenio Bernardino Benita, Pacifico Jerry Alice, Ronel Gonzalo Maria, Roberto Nemerato Benito, Arsenia Magdalena Angelina, Ernesto Gertrudes Geledonio, Cesar Rogelio Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Jerome Julian, Maria Jose Senior Isabel, Simeon Lorenia Heidi, Tito Lourdes Bernardo, Haydin Leonila Rolando, Angela Amunches Mariano, Rafi Randy Charlie, Fernando Francisco Ignacio, Carlos Feliciano Modesta, Erlinda Jacinto Bobet Salonga, at ding sablang madla king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Talakad ta pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, umpisan taya pu ngening Domingo ing panahun na ning Kuaresma, 40 aldo, manibat anyang Miyerkules de Ceniza, nung nukarin pigugunaman taya at makiabe tamu king bie na ning Ginu tang Jesucristo, lalung-lalu na king kayang kasakitan, kamatayan, at pangasubling mebie. Manalangin sana kaniting panahun, talagang asisyan tala ring kekatamung kasalanan, talagang makapagbalik talub king Dios at magbayung bie para king Ginu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios a Ibpa tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at tapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, mabiasa ke sana kang Jesus, salpantaya king mayap a balita, at munye porma king kekang kayarian ning katutuan, katuliran, at alang kaimutan a lugud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Henesis. Ngana ning Dios kang Noe at karing anak na, "Makipagkasundu ku kekayu, at pati na karing maging palipi yu, ampong king balang mabie lelangan a kayabe yu. Ayup, animal a maliap at matunud, karing sablang animal a kinuldas king daung a kayabe yu. Ing kasunduan ya ini: Makipagkasundu ku kekayu, king e na pasibayung mikialbug a makamate karing sablang melalang. E na mikialbug pang sumira king yatu." Tiglung na pa ning Dios, "Oyni ing tanda a ibie ku karing lahing salisi. Tanda na ning kasunduan pilatan ku at ika at ding sablang mabie lelangan kayabe mu. Bibili ke karing biga ing pinanari ku anting tanda ning kasunduan pilatan ku at ning yatu. Potang takpan keng biga ing yatu, at lonto ya ing pinanari karing biga, ganakan ke ing kasunduan a gewa ku pilatan ku at ika, at ding sablang mabie, e na mikialbug pang lumipul karing mabie." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding utus mu, Ginu, lugud at katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Ding utus mu, Ginu, lugud Ginu, kaku ituru mu la sa kekang dalan, ituru mu la kaku kekang tuntunan. Ituru mu ku at tayran king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ding utus mu, Ginu, lugud at katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, aketa pang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ding utus mu, Ginu, lugud at katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapagpakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Tamu ngan pu. Ding utus mu, Ginu, lugud at katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Ding utus mu, Ginu, lugud at katutuan, karetang tutupad king kekang kasunduan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Kapatad, uling i Kristo mismu mete ya para kekayu, misan mu at para kapilan man, mete ya para karing kekong kasalanan. Ban kanita akua na kong ilapit king Dios. Pete re ing keyang katawan, dapot sinubli yang mebie anting taung espiritual. At ing espiritu na minta ya at memalita karing espiritung makasukul. Deti ila ring espiritu ra retang e mamintu king Dios, anyang mapibabata yang menaya king pamagbalik da lub kanitang panaun a kasalukuyan ne pang gagawan Noe ing keyang daung. Ding mapilan katau king daung, walu la e gana-gana, mesagip la king danum. Ing danum a mistulang larawan ning binyag, a ngeni makaligtas kekayu. Iti e ya mistulang pamanos king dinat ning katawan, nune metung yang pangakung papasyag ning malinis a konsensya king Dios. Ing binyag makakabus kekayu kapamilatan ning pangasubli nang mebie Jesucristo, a minukyat na banua at mag-ari king wanan ning Dios, mag-ari karing sablang anghel at karing kayupayan at upayang atyu karing banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dela ne ning Espiritu i Jesus king disyertu. Karin ya menatili kilub ning 40 aldo at tiksuan ne ning Satanas. Mangalyap lang animal ding karin manuknangan, dapot i Jesus e re pepaburen ding anghel, nune pigsilbian de. Anyang masukul ya i Juan, i Jesus minta ya Galilea at penaral na ing mayap a balitang ibat king Dios. Nganang sinabi, "Miras na ing mituldung panahun, at malapit na ing pamag-ari ning Dios. Sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balitang darala ku." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Siklaud ku pu kekayu ngan, marimlang aldo pu kekatamu ngan. Makanyan mu naman keka Among. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Okay mu pu. Okay. Ing pamuklat na pu ning Ebanghelyo, simple ya mu't makuyad. Dela ne ning Espiritu i Jesus king disyertu, nung nukarin tiksuan ne ning dyablu. Kuwentu pa mu pung disyertu. Balu yu pu reng kamelyo, reng animalis sasaken da neng maglakbe la king disyertu, camels. Atin pu mipagkwentuhan miindang kamelyo minsan. Ngana ning anak a kamelyo, "Ma," ngana, "obat katsura ta bites, mangalapad la, o teta la kalupa reng kabayu, maimpis la, pero maliksi la." Ngana ning imang kamelyo king anak na, "Oy nang, kasi pangdisyertu kata. Malapad kata bitis, balang e gad kukutkut king balas, neng maglakad kata king disyertu." "Ah," ngana ning anak. Likwan ne i mana. Mapilan pinandit, mibalik na ne naman kang mana. "O ma," ngana, "obat katsura ku mata? Obat kakaba ku pilik mata? O teta la kalupa mata ring asu, balamu magsalita la ring mata ra." "Oy nang," ana naman ning imang kamelyo, "kasi pangdisyertu kata. Deng pilik mata ta makaba la, bakatang e gad mapupuling, potang susulapo ing balas king disyertu." "Ah," ngana ning anak. Likwan ne i mana. Mapilan pinandit, mibalik na ne naman kang mana. "O ma," ngana, "obat katsura ta katawan? Ot balamu atin kung bunduk keng gulut. O teta la kalupa ring baka, ing atyan yang maragul, at aliwa ing gulut tamu." "Oy, nang," ngana naman ning ima, "kasi pin pangdisyertu kata. Ing matambuk keng gulut mu, karin milululan ing danum nung nukarin ala o bihira king disyertu." "Ah," ngana ning anak, "tauling kutang, ma, nung pangdisyertu kata, nanung gagawan ta keni Manila Zoo?" Dela ne ning Espiritu ing Ginu king disyertu. Ing disyertu pu aliwa ing Sahara Desert, anting akakit ta king litratu. Aliwa pu ing disyertu king Saudi. Potang sabian ne ing disyertu king Banal a Kasulatan, ing amanwa na, detang pinandit nung nukarin balamu malangi ing bie. Potang balamu alang malilyari king bie mu. Potang e susulung ing bie mu. Potang marimla ing pamiyutus yung miasawa. Potang dakal ka e kasabi. Potang dakal mua keka. Potang balamu e susulung ing bie mu. Mengari kang magdili-dili king disyertu potang makanyan. Malangi at marimla ing bie ikang dili. At potang atyu ta king disyertu ning bie, ha, saguli atuksuan na katamu ning demonyo. Saguli aluba na katamung taning potang araranasan tamu ing atyu keng disyertu ning bie. So, ing pisabian tamu, nanu la maralas deng tuksu nang taning potang atyu ta king disyertu ning bie? Simple mu pu, mumunan dili ini. Potang atyu ta king disyertu king bie, maralas e ta na bisang misip man. At makanini na katang tutuksuan diablu. Wa, e na ka mimisip, saguli mu yan. Danupan ka, e di mangan ka. Mua ka, e di barilan me ing kamuan mu. Malungkut ka, e di magbikti ka. Menakit kang babai, e di tagalan me. E na ka mimisip man. At potang e na ka mimisip man, aro, saguli atuksuan na katamung taning. Pero ali, sasabian na ning Ginu at ning Espiritu, dininan na katamung isip at utak ning Dios, ba tayang gamitan. Danupan ka, saguli mu. Pota e na ka man talaga danupan, pota kulang ka pansin. Atin taung makanyan, kulang la pansin, dalan da king pamangan, manganung mangan, anggang taba la, ba dong apansin ding tau. Mua ka, saguli mu, e me agad babarilan ing kapate mu. Pota aliwa naman ya ing kapate mu. Pota ing ugali mu, yang dapat mung lawen. Pota ala ya man kamale-male itang kamuan mu keng mua mu. Malungkut ka? Ay, saguli, bayu ka ku mang lubid. Ganakan mu la ring taung malugud keka, ring taung lilingap keka. So, e makanyan kasimple ing bie, ing tuksu makanyan ya. Buri na e na ka misip, basta nanung feeling mu, nanung buri mu, bara-bara, sige. At makanyan yang manigobra i taning king bie tamu. Amen? Amen. Kadua pu, ing tuksu e ne man dakal a pera, malagu at sexing babai. Ali, tuksu da reng politiku ita, paburen ta no kareta. Ing tuksu kekatamu maralas, potang masisira ta lub. Potang ala ta nang gana, potang ala ta nang pag-asa, balamu ala ta nang akarap at ala nang pwedeng gawan, sira ta lub. Ay, kanita na ko madalas luban at panigobran taning king bie yu. Halimbawa pu, mapilan a aldo kanyan pagmasusyan taya ing People Power. Me, da ne balu reng anak king People Power. Anyang minuli ya i Ninoy ibat States, beril de, megumpisa ing sikanan da ring Pilipinong lumaban king diktadura. O nung mangalimbawa anyang atyu ya king States i Ninoy, mesira ya lub. O nung sinabi na keng sarili na, "Ala na ku rin agawa, Mapa keni Boston, manyaman ku bie keni, abie ku ring familia ku, muli ku, makulung ku mu, baka paten da ku, keni na ku mu. O nung mesira ya lub i Ninoy, ala tang people power. O nung dakal karing Pilipino, mesira na lub, ay, ala tana nga karapat, makanyan tana talaga, keni tana mu, e tana makialam, e tana bubulad, ay, makanyan tana mu, ay. E, siguru anggang ngeni, atyu ta pa lalam na ning diktadura. Pero e la mesira lub. Ing Ginu, nung mesira ya lub, anyang mesukul ya i Juan, anyang mesukul ya i Juan, ngana ning ebanghelyo. O nung mesira la lub ing Ginu, aru, makatakut bala, pota lumwal ku, pasukul da ku naman, keni na ku mu, e na ku manaral. Ali. Lalu yang linwal at migsalita tungkul king mayap a balita na anggang ngeni tatagkilan na katamu. So, potang masisira ko lub, ha, masaya ya ing demonyo, masaya i taning. Anya kapilan man e ta dapat masisira lub. Gaganakan parati, kalupa da ring anghel, inantabayanan de ing Ginu, ing Dios, parati na katamung antabayanan. Amen? Amen. Atin ku pung aganakan napun, metung pelikula nang Vilma Santos. E na ku man pu fan Vilma, pero atin kasanting itang pelikula, kbal nung atandanan ye pa, Sister Stella L, nung nukarin madre ya mu karin i Vilma Santos, at anting madre mikiabe ya karing magrali, pakilaban da ing karelang karapatan. Ing masanting keng sine itang theme song na. Pamagat na ning kanta, Sangang Daan. Sangang Daan. Ngana, ngunit bawat pusong nagmamahal, dumarating sa sangang daan. Ngayong narito ka, kailangang magpasya, aling landas ang susundin ng puso? Saan ka liligaya? Saan mabibigo? Saan ka tutungo? Potang atyu ta pu keng sangang daan, mengari tamu atyu keng disyerto. Ating mumunang batas, potang atyu ka keng disyerto, dapat mimisip ka at e ka masisira lub. Ing bie e ya mu tungkul keng tuksu. Ing bie e ya mu tungkul keng tagumpe. Ing bie e ya mu tungkul keng kabiguan. Masigit pa pu kareta. Ing bie tungkul ya keng familia mu. Ing bie tungkul ya karing anak mu. Ing bie tungkul ya karing katapatan da ring kakaluguran mu. Ing bie tungkul ya king pamantabe ning Dios kekatamu balang penandit ning bie tamu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung maus kaya, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing kapamisanan ning Santa Iglesia, ban paintulutan ne ing Espiritung parating mibayu keya, Misakwil king tuksu ning upaya at kasakiman, at miyatad king mayap a balita ning kapatawaran ning Dios karing sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing tinuknang misasane king karelang kasalpantayanan, ban akit de ing dalan pabalik king Santa Iglesia, king Ginu at king keyang ebanghelyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing taung makayarap karing maulagang pamamili king bie, ban pilinan da la ring dalan na ning katuliran at lugud, at king sablang bage pagdulapan da ing kaburian ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing kayanakan at atin na king edad a magsadya para king binyag, at para karing sasaup karela kaniting pamagsadya, ban ing Ginu pagkaluban nong kapayapan at tula. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Miguel at Elena Endigado, king karelang 40th wedding anniversary, i Lea ampo i Kelvin Mariano, ring kapatad tamu pung mag-birthday, i Marcy Bituin, Felix Sazon, Felisa Serrano, Irene Isaac, Jeffrey Noel Somera. At para pu king kapasalamatan nang Emer Gonzales, para karing kapatad tamung masakit, Carmelita Olalia, Salvador at Roel Maglalang, at para king kaladua ra ri Gerardo Vitug, Nelson Atoy, Paterno GV Vitug. At para pu karing familia tamu, karing intensyon tamu, tahimik ta la ngening idaun at paramdam king Dios a Ginu tamu. O Dios a Ibpa mi, e yu ke pu sana paburen tutuksuan nang taning, nune antabayanan mu kami king balang pinanti ning bie mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, gawan mu keng karapat-dapat medala kariting kekeng ain, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King 40 aldo ning pamag-ayunu, gagawan meng metung a banal a panahun ning pamanyupil king sarili ming iting panahun ning Kuaresma. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit ming keka ligaya't ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo, ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamu pung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus ing marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus ing marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king marok, O Ginu, at pagalub mu ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, e ku pu balu nung atin kong apansin bayu kening kekatamung retablo, lon ye pu. Pepakinang tala reng pilak, mitas ya i San Jose, mayayakit ne ngeni ampo ing Niño Jesus, retang rayus, beba tala, kena tala tulid ning tabernakulo. Mas bage ya pu kanini. At kulang namu, manintun tamu pung bayung mala nang San Jose, e pu bage itang kislap-kislap nang malan keni babo, e ya pang retablo ita. So, lalawe tamu pung mika disenting banayad kolor para isulud nang San Jose ampo ing Niño Jesus. Pasalamat tamu pu kang Mister Tomas Ramirez ampo i Brother Rolly na masipag pung migmasabal para kaniting retablo tamu. Ala la man pung tinggap bayad, inyawad da mu pamangan karing adwa dang magobra anyang lilinisan de iting pilak. So, mayap a oras pu karela at pasalamatan tala pu Mister Tomas Ramirez ampo i Brother Rolly Flores. Kadua pu, balang Biyernes, magumpisa ngening daratang a Biyernes, balang Biyernes niting Kuaresma, agkatan da ko pu keni pisamban, mikastasyun tamung krus. E pa pu pwede kilwal, bawal pa. So, keni tamu mu kilub pisamban. At panikuanan tamu pung balang Biyernes, makaatlu tamu mung stasyun. E tala pu laganasan, 1 to 14, ali pu. Atlu mung stasyun, kaybat na nita, tutuking Biyernes, atlu na naman stasyun, tutuking Biyernes, atlung stasyun. At kilub na pu reng Biyernes niting Kuaresma, ayari tala reng 14 a stasyun. Mamie ku pung ditak pamigunam karing balang stasyun, maganap pu iti balang Biyernes, alas 5 ning gatpanapun, bayu ing misang alas 5:30. So, agkatan da ko pu makipagstasyun ning krus balang Biyernes niting Kuaresma. Kaybat abanggit ku pu nandin, keng daratang a Huwebes, February 25, holiday ya pu, ala ta pung opisina itang aldong a ita. February 25, Huwebes ya pu. Kaybat keng tutuking daratang a Domingo, February 28, kilalanan tala pu at pasalamatan bandang tauli reng kekatamung Fiesta Committee. Magbaun no pu, yari ning obra da, so pasalamatan tala kaniting banal a misa, tang misang alas 6 pu ning February 28. Kaybat na pu nita, ating ditak payalmusal. At kaybat keng daratang a Domingo, March 7, wa pin pu ing eleksyon para karing bayung Fiesta Committee. Kaybat pu, ditak pung kapabaluan para king sementeryo. Nung apansin yu pu keng sementeryo, uling halus aldo-aldo atin tamung mamamate, magkulang tana pu lulanan, apartment. Kailangan tanang gawang bayung apartment, kutkutan da ring kekatamung miangubie karin. At ita pung ikit mi, itang ating lumang apartment karin, dilapidated na la, mialiwa la sukad, mialiwa la design, lasakan tano pu reta, ba tang makapagpagawang bayung apartment king sementeryo. Oneng, atin pa pung maygit dinalan pakalibing karin. So, pakisabi ku pu, nung kamag-anak yu retang maygit dinalan a pakalibing karin, maygit no pung salimang banua, kailangan nang ilako. Nung kamag-anak yu pu, pakibalu kekami, ban kanita malugud talang alako at alipat king bonary. Didinan da ko pung pabulan para lawen yu, alipat yu la ring kekayung miangubie. Deng listahan da pu ring kekatamung miangubie, atyu la pu king arap opisina. Lawen yu pu, potang atin kong kamag-anak kareta, akalinuan yu na, kailangan talang ilipat, ba tang makapagawang bayung apartment. Okay? Kaybat na pu ning pabulan, alimbawa, March 27, istung ala pa pung mig-claim kareta, ikami mismu pu, busbusan mi la, ilipat mi la keng bonary. Pero dinan mi la pung lagyu, ban kanita nung atin tagal, akilala da la, buu la pa ring karelang miangubie. Okay? Kayabe na pu reni retang 80 alang lagyu na makasaku mu karin king sementeryo. After 1 month pu, ala mag-claim, ilibing mi na la mu naman. Dinan lang masanting a lugar, isara ya, panalangin la at bendisyunan la, ba no man pung manahimik na. Okay? So, ita mu pu. At pasibayu pu, Nung atin kong kakilala karetang pakaburol karin, pakiabisa pu kekami, ban kanita alipat ta na la. Kaybat bukas pu, alas 8, magumpisa na pu ing construction ning kekatamung columbary. At tatanggap na ke pung reservation, nung buri yung pareserba ring miangubie yu, ring pengari yung minuna nang pepainawa kekatamu, pwede na pu magpa-reserve karening columbary. Okay, so ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan. Metung pa pu, tauling dili. Maralas pu babie kung kwenta kekayu reng kolekta. Magkanung akokolekta tamu. At mag-average ta na pung 20,000, 22,000 keng kolekta tamu. Ngeni pu, iyapag kekayu ing gastusan pu. Sinuggest ne ning opisina ini. Bayung balu nu karin la pupunta reng kolekta tamu. Okay? E la pu kanaku. Okay. Bulan-bulan pu ining gastusan tamu. Neng kai mangumbira tang paring magmisa kekatamu, atin tamu pung budget kanitang 6,000. Sweldu da pu reng secretary ampong sakristan tamu, reng aliwang abe, mamabut ya pung 43,000. Reng security guard tamu, 32,000. Kuryenti tamu, maygit yang 10,000. Danum tamu, 3,000. Ing pamangan, ing budget tamu pu, 7,000. Pero e ke pu gagastusan ini. Uling magdepende ku mu ketang maganaka yung babie kekami. Magkasya na ke pu kanita. Dakal pung salamat king saup yung a ita. Kaybat panulu pu, 3,500, transportation allowance, 4,000, deng teleponu, cellphone, 1,200, deng gagamitan tamu pu keni keng misa, hostya, alak, 1,500, repairs and maintenance, 1,000, mura ya pu ini. Uling alus deng papagobran mi pu keni, kailan mu, thank you mu, pakanan mi la mu. Kaybat office supplies, ampong mialiwang gastus, 1,000 pu. Atin ta pa pung babayaran king arkidiosesis, balamu, parti taya ketang maragul nang gastusan ning Santa Iglesia keti Pampanga. So, e gana-gana pung magagastus tamu a month, maygit 115,000 pesos. Ing akokolekta tamu, 22,000 pesos mu apat a Domingo. E ku pu mag-complain at e ku magpalimus. Milalabas tamu pu. Maganakang milalabas king saup na ning Apung Ginu. Iyapag ke pu kekayu bayu mung abalu, nukarin la pupunta ring kolekta tamu. So, dakal a dakal pu salamat king babie yu, king saup yu, king pamisan metung yu, king pamanintindi yu kekami, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling bendisyun. At para pu karing intensyon na ning kekatamung parokya. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu. Panikwanan yu pung gawang mayap a dapat para king metung a taung e yu man kakilala o e yu man kananu-nanu. Halimbawa pu, e ku pagparangalan ini, kuwentu-kuwentu mu pu. Nakadua or nyang milabas a Miyerkules, atin ku pung akayagnan king dalan. Metung yang anak a malati, lalaki. Malati. Magbisikleta ya pu. Kayabe keng bisikleta na, metung yang sidecar, mitmu yang kalakal. Karakal kalakal, mitmu ya ing sidecar na, at halus e ne apaldak ing bisikleta na. E magpalimus ini, e ya manyad, pero tiknangan ke pu, inabutanan ke maski nanu mu. Ita pung makanyan. So, lumawe ku pung metung tau, e yu man kakilala, e yu nanu-nanu, kaybat daptanan ye pung mayap. Anggang dininan yang tinape, anggang nanu mu. Ita pu ing assignment tamu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.